Ntxhais, koj pheej tham nej niam Vam Khwb lawv tus tub, niam Vam Khwb lawv xaiv nyab thiab lawv muaj nyiaj, cov Vam Kuv kom zoo neb sib yuav thiab koj tham, txhob tau nug lus, niam puas nyiam koj na? Ub niam, kuv tsis quav ntsej li, hais tias lawv nyiam yus tsis nyiam na kuv tsuas paub tias nws tus tub nyiam yus, nws tus tub tuaj tham yus ces yus sib hlub ces kuv ua li ntawd xwb. Yog, tsis quav ntsej li cas na, niam Vam Khwb lawv twb tsis tshua nyiam peb thiab, lawv muaj muaj nyiaj zoo, niam Vam Khwb ntawd hais lus tsab tsab ntse thiab. Ntshe nws khoom nws tus tub heev, sib tham ces ua zoo saib thiab, nug yog tias lawv niam nyiam nyiam yus mas yus mam li tham thiab os, yuav tau yus thiaj xav hlub. Ub, yus twb tsis nrog nws niam ua neej na, yus nrog tus tub ua neej xwb na, lawv tsis nyiam los yus kuj mam mus nyob yus xwb mog niam. Niam Vam Khwb lawv nim zoo luag tej cas na, niam Vam Khwb lawv, lawv muaj tib tug tub ntawd xwb na me ntxhais. Ub yog, txawm tib tug xwb los yog tias yus sib yuav tau, yog hais tias thaum kawg lawv niam txiv tsis nyiam yus tiag na ces yus kuj mam mus nyob yus xwb mog. Ub me ntxhais, niam Vam Khwb tus tub tuaj txog ntawd. Nyob twj ywm no, saib lus ntau. Tiav, koj tuaj los? Tiav, hnub no nej nyob tsev os? Tub, koj tuaj los? Tuaj kog. Zaum no, kuv tus me ntxhais zaum ntawm koj. Tiav, los zaum no. Ub, muaj lub no es hla kiag yom? Kiab, koj paj ntaub ua hnav los ua muag na? Tiav, cov no kuv niam wb ua hnav na. Kav tsij rau siab ua, ob peb hnub ces ua ib lub tsho paj ntaub kuv thiab. Ua ntawd mas, seb koj puas nyiam mas. Nyiam mas. Es txog xyoo tshiab xyoo no ces wb hnav tsho kub mus tom tshav pob yom. Me tub, koj pheej tuaj tham kuv tus me Maiv Kiab, koj puas tau qhia koj niam thiab koj txiv lawv, lawv puas nyiam nws thiab na? Os, hauj, hais txog ntawm cov laus ces tej zaum tsis muaj teeb meem dab tsi os. Tsuas yog hais tias peb tej hluas peb sib hlub xwb ces ntawm cov laus tej zaum tsis muaj teeb meem thiab vim tias twb tsis yog yuav mus kav tej laus thiab, yus yuav mus kav yus ces tej laus tsis muaj teeb meem li cas. Ces kuv tus me ntxhais Kiab no ces tub tub nkeeg li lawm, nws tiav hluas nkauj li no ces nws yeej tsis paub ua ib yam dab tsi li ho, kuv ua rau nws noj nkaus xwb ho. Niam, ua cas koj yuav mus txawj dag ntawm mos na, kuv twb niaj hnub ua rau koj noj xwb sav. Koj mas, yom. Thov kom yog li ntawd mas. Tseeb xwb los mas me ntxhais. Txhob hais li koj mas, kuv na tej hauj lwm vaj hauv tsev ces twb yog kuv ua tag nrho xwb na. Txhob cav koj niam, tej zaum koj niam tsuas lam hais xwb mas. Cav tej laus tsis zoo ho. Ua ntawd mas, koj twb tuaj tham kuv na, koj ntsia kuv nquag thiab no. Xyov niaj hnub tuaj niaj hnub pom koj paj ntaub, xyov hauj lwm tsev koj puas ua, tab yog koj tias koj nquag ces tej zaum nquag thiab. Ua paj ntaub no ces twb yog nquag los mas, hauj lwm vaj hauv tsev mas haj yam nquag. Puas yog na? Yog tsam lwm hnub kuv niam noj koj pluas tshais thaum 11 moos, 11 moos tav su los. Zoo dua tsam noj 2 moos mas. Peb li peb tus txom nyem xwb os me tub, yog hais tias koj ho nyiam raug kuv tus me ntxhais no los yuav coj mus ua nyab mas nws tseem me me nws nyuam qhuav loj xwb, nws kuj tsis tau paub hauj lwm dab tsi thiab, tab sis mas yog koj yuav tau mus ces koj mam li qhia thiab xwb mas. Ua ntawd mas phauj, txhob poob siab os, yog tias tsis muaj txoj hmoo es sib tau xwb, yog tias muaj txoj hmoo sib tau ces tej niag hauj lwm hauv vaj hauv tsev os, los yog tias hauj lwm txhua tsav txhua yam ces kuv mam qhia thiab kuv niam lawv mam pab pab qhia qhia rau xwb. Tias hais dab tsi koj na, tseem tos txoj hmoo cas na, yus sib yuav ces muaj txoj hmoo xwb mas. Tsam tej ua yam tej laus hais tsis yog ntawv raug ho nthawv raug tsis sib tau ne. Ua tiag ces tau xwb as. Tais Zuag, es mus teb los los? Wb mus nram vaj los. Nej nyob xwb los Tais Ntxhiav? Nyob xwb. Los tsev mas, los tsev los, zaum hauv dej tso mam mus mas. Wb maj maj mus thiab, twb yog tag kis no wb sawv ntxov mus nram vaj, tsis tau noj tshais thiab, wb yuav mus ua tshais noj tso. Es yog ntawd ces mus ua tshais noj tag coj me ntxhais hluas ntxhi tuaj peb nyob ntawm no ua paj ntaub os. Ua li os Tais Ntxhiav. Mus me ntxhais. Twb yog kuv xauj nkawd xwb na. Es Kiab, ntawd yog leej twg na? Os, ntawd los, ntawd yog peb niam tais thiab peb niam tais tus ntxhais nkawd xwb. Los, nkawd lub tsev nyob twg na? Nyob peb qaum tsev pem na. Ok. Ib tug nej nyob ntawm ko, kuv mus nqa me ntsis dej tuaj peb haus. Ua ntawd niam. Tsis yog koj paj ntaub yuam kev pob? Tsis yuav, koj tsis pom no los kuv nquag npaum no na, tej no ces ua tsis muaj kam yuam kev li os. Koj puas txawj ua? Koj txawj los? Ces koj ua. Ua tiag, koj keej yog. Ua yog koj keej npaum no ces koj kuj niaj hnub tuaj ua ces kuv zov koj xwb. Koj ua ntawd, ua ntawd tsam tias koj tub nkeeg os. Tsis yog tub nkeeg, lawv tias nquag yus zov yus tus nraug ua paj ntaub na. Ua cas? Niam, koj ua dab tsi na? Ua me tub, koj pheej mus ua tsi ib hnub ib hnub na? Kuv rauv taws cub qhov niag mov. Me tub, cas kuv pheej pom koj mus tham tham niag niam Nkauj Tswb niag ntxhais Nkauj Kiab ntawd na. Kuv hnov tej zej zog tias tub tub nkeeg thiab niag plaas kawg thiab tsis ntxim nyiam kiag koj pheej mus tham na. Yog koj yuav tham ces kuv pom nim no niam Nkauj Tswb tus niam laus tus ntxhais na, es niam Vam Ntxawg tus ntxhais na, koj mus tham tus ntawd, tus ntawd ces nws coj zoo thiab kuv pom nws nrog nws niam thiab nws txiv los mas nws mloog lus thiab nws mus qhov twg los zoo nkaus li nws nrog nraim nws niam xwb lauj. Thiab kuv ntsia mas nws ntxim tus cwj pwm zoo na me tub, yuav tham mas tham cov zoo li ntawd, koj yuav los ua nyab mas kuv thiaj li xav hlub thiab kuv thiaj xav pab neb os. Ntawd mas niam, sib mus hauv tsev nrhiav hauj lwm ua. Es kuv niam hais li puas yog? Ob niam tub puas tas mus ua teb los ntawd ne? Kav liam, cia tej tshiv mam li mus saib. Ntxhais, ntxhais Hluas Ntxhi. Tag kis no niam mus khaws tau peb lub paj iab, hnov tias niam hlob xav noj paj iab kawg no, koj nqa qhov no mus rau niam hlob. Mus tsuag los na. Tus muam, koj mus dab tsi los? Tau kuv hais koj tso. Tus muam, tau kuv hais koj me ntsis na. Tau kuv hais koj tso. Es koj muaj dab tsi na? Xav nrog koj tham me ntsis na. Koj nqa cov paj koj mus dab tsi? Nqa mus rau peb tus niam hlob xwb os. Los? Nrog kuv tham ib pliag puas tau? Txhob ua ko mas, koj twb tham kuv tus laus, tsam pliag kuv tus laus pom ces nws xav cas rau wb thiab os. Tsis muaj dab tsi li mas, wb hais tsis nyob sib yam li koj pom ntawd mas tsis muaj dab tsi. Es neb yeej sib tham zoo los txhob ua li ntawd tsam pliag nws pom. Tus muam, tau kuv hais koj tso na, koj twb tsis tau qhia koj lub npe rau kuv ne. Tus muam, tau kuv hais koj tso na. tau kuv nrog koj tham rau mas los? Muaj dab tsi na? Tsis muaj dab tsi phauj. Twb yog kuv caum koj tus ntxhais, xav nrog koj tus ntxhais tham peb los xwb. Me lub ntxhais yog koj, muaj dab tsi hauv koj na, tawm tuaj mas. Es koj tuaj los me tub, los zaum tim no. Tuaj kawg. Zaum. Es phauj, koj tus ntxhais lub npe hu cas? Kuv tus ntxhais hu Luag Ntxhi xwb, zaum mas. Zaum kuv mam mus hais nws tuaj nrog koj tham. Me Luag Ntxhi, tawm tuaj na. Tawm tuaj nrog niam Vam Khwb tus tub tham mas, nws pom xeeb tuaj txog ntawm yus tsev cas tsis paub kev cai li, ua cas tseem nkag mus nyob hauv txaj thiab. Tsis los nrog nws tham no. Tsis nrog nws tham na, txhob coj koj me. Me nyuam hluas nkauj, koj lub npe hu li Luag Ntxhi no los? Luag Ntxhi, koj lub npe mas zoo kawg tiag yom, tiam sis cas koj lub ntsej muag es tsis luag li na, Luag Ntxhi kuv saib los? Koj twb tham kuv tus niam laus ne. Tham koj tus niam laus? Yog mas. Ua yog koj tus niam laus wb es ua si thiab mas, niam qhuav tuaj ib nyuag zaum es koj pom ntawd thiab mas niam tau tham os. Es tib neeg twb hais tias koj thiab neb twb sib tham zoo lawm no ne. Es koj ntseeg neeg hais xwb. Twb pom kiag ntawm qhov muag lawm es koj tseem kom kuv ntseeg leej twg? Cia kuv tham koj yom. Yog. Puas kav na? Kuv tham koj xwb, koj puas kav na? Txhob kov kuv mas. Es leej twg tus ntxhais cas nyaum luaj ne? Koj kav tsij mus tsev os, tsam ib pliag kuv tus niam laus Kiab tuaj pom ces nws chim os. Hais dab tsi ntawd na, koj tus niam laus Kiab wb sib paub kawg mas, tiam sis kuv niam twb tsis nyiam nws ne, kuv niam tias kom kuv tuaj tham koj, kom kuv tuaj yuav koj no lauj. Txhob dag, kav tsij mus tsev os. Tiag mas, koj txawm mus tsev tseg kuv nyob ib leeg nraum no ntag. Cas niam Vam Ntxawg lawv tus ntxhais no nyaum ne, kav liam cov nyaum no thiaj ntxim hlub, nws hnub ces thaum nyuj ces thaum twg yaim tau ntsev ces ntshe yus tsis tuaj mus ntshe quaj vwg vwg. Cas peb hnub no tsis pom Riam tuaj saib kuv li ne? Thiab cas zoo nkaus tsis pom nws tuaj nrhiav kuv li na. Ub, tsis pom nws tuaj ntshe nws mus tham hluas nkauj tshiab pob. Ub, yog tsis pom tuaj no ces kuv mus saib tom tsev, tej zaum nws mus tham hluas nkauj tshiab los yog nws mus dab tsi mus nug tom tsev puas pom. Kav liam lawv tsis tuaj tham yus, yus mus tham kiag lawm. Cas tej niag no yuav mus su luaj los, tej nplooj hnub ntoo no los ces yuav zeeg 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 tsis muaj chaw zeeg li thiab, seb tsis tau npaum no li os ntuj. Riam niam, es Riam muaj dab tsi os? Os, me ntxhais, koj tsis muaj hauj lwm ua li los ua cas na? Cas pheej tuaj nrhiav Riam tsi na? Twb yog tias tau peb hnub no tsis pom Riam tuaj ua si ntawm kuv na, kuv thiaj tuaj tias seb Riam muaj dab tsi kuv tuaj nrhiav Riam na. Yog ib tug ntxhais nrhiav hauj lwm ua thiab mas ua cas pheej tuaj nrhiav hluas nraug nkaus xwb. Riam los li los yog neeg muaj hauj lwm os, luag niam thiab luag txiv yog neeg txim txiaj, luag yog neeg muaj hauj lwm, luag muaj hauj lwm luag tsis khoom tuaj nrhiav koj, lawv tsis muaj sij hawm nyob dob li koj. Ab niam, ua cas kuv tuaj nrhiav Riam xwb koj yuav heev tag npaum li koj rau kuv na? Koj tsis paub tias tom ntej no na wb twb yuav yog niam tub thiab kuv twb los koj tus nyab los. Ua yog, ntshe koj npau suav xwb, kuv yeej tsis pub kuv tus tub Riam yuav koj li hos. Kuv yeej tsis nyiam koj los kuv tus nyab li os. Kav tsij mus tsev, txhob tuaj nrhiav no tsam teb chaws pom ces kuv txaj muag thiab. Cov lawv ho tias cas kuv niag tub tham tau ib tug niag ntxhais twb tsis ntxim txiaj kiag os. Ib tug niag mas plaub hau daj rhuv. Kuv tsis nyiam cov nyab coj li koj. Txawm li cas kuv tsis pub riam yuav koj, koj tsij mus tsev. Koj tsij mus na. Txhob nyob tej no ntau tsam ntsis ces neeg pom kuv ua txaj muag thiab. Mus na ha. Niam Nkauj Tswb ntawd cas yug tau tib tug ntxhais tsis qhuab tsis qhia li. Mus rhuav plhu tag mus no los yog kuv tus mas ntshe kuv twb xu qws rau ntuj. Tau thaum ub kuv tus dab laug tham tham niam Nkauj Tswb ntawd, dab laug ho tsis kam yuav thiab los ntshe dab laug yeej paub tias twb tug niag coj li ntawd no, niag ntxhais mas cas zoo nkaus niag niam kiag. Coj tau rhuav plhu dhau ntuj, yog tseem los ua yus tus nyab thiab mas ntshe puav tag nrho yus cuab xeem Hmoob os. Liam tshaj plaws li. Me ntxhais, cas kuv ntsia koj zoo nkaus koj tsis nyiam tub riam li na. Niam Vam Khwb tus tub ntawd kuv saib mas zoo nraug thiab. Niam Vam Khwb lawv tsev neeg los yog ib tsev neeg muaj koob nrov npe, niam Vam Khwb los muaj nyiaj, txawj txawj khwv nyiaj thiab. Lawv tsev neeg ces yog ib tsev neeg uas tsis hais tus loj tus me los yeej paub lawv tsev neeg tag. Kuv xav koj pais yuav nws tus tub los yog hais tias tham nws tus tub saib puas tau mus ua lawv tus nyab na. Yog tias koj tau mus ua lawv tus nyab ntshe koj yuav muaj koob nrov npe thiab zoo li niam Vam Khwb os. Niam, es nws twb tham niam laus ne. Ua yog, tham tes ntxhiav niag nkauj kiab ntawd xwb koj niam xav tias lawv yuav no. Tes ntxhiav niag nkauj kiab ntawd na, tib tug niag, nim no tub nkeeg ho twb tsis ua noj ua haus li na. Koj tes ntxhiav mas dhuav dhuav na. Kuv xav tias ntshe nws lam tuaj tham ua si xwb, nws yeej tsis lam tham yuav tiag li os. Yog hais tias tus me tub riam na, nws nyiam koj na, koj tsis tham na. Es tsam ib pliag niam laus pom niam laus tu siab ne. Ua yog, twb tsis tau yog leej twg tus txiv, koj tso tshav nrog tso nras xwb, nws nyiam leej twg nws tham ces yus kuj tham xwb mog, niam ua cas na. Thaum koj niam thiab tais ntxhiav los tej niag hluas nraug tuaj tham los tsuas yog lawv nyiam xwb ces lawv yeej tham tham leej twg los kav liam li mog. Niam, tsam ib pliag lawv twb sib tham zoo os. Ua yog, es koj puas nyiam nws thiab na? Hais txog qhov nyiam mas yeej nyiam thiab. Nyiam ces yog tias nws nyiam koj ces kav tsij tham mas, kuv saib mas nws caum koj, kuv saib mas nws nyiam koj. Hnub kuv pom nws los nrog koj tham no nws caum koj los txog ntawm tsev no mas kuv ntsia nws lub qhov muag ces kuv yeej paub tias nws nyiam koj, tab sis mas koj pheej coj li ntawd nws tu siab na, koj paub tias thaum ub na niam coj yam koj ntag lauj. Ne, muaj ib tug niam niam kawg, tab sis mas niam ua txuj li koj ntag, niam mas nyiam nws tshuav tuag tab sis mas niam ua txuj li tsis nyiam nws na. Thaum kawg niam plam nws mas niam khuv xim tshaj. Koj txiv, koj niam twb tsis tshua nyiam tab sis koj niam plam tus ntawd koj niam mob siab koj niam thiaj lam yuav koj txiv xwb na. Koj txhob coj ntawd mas txhob yoog kuv me. Ua li ntawd mas niam, twb yog tias kuv tseem tsis tau paub tham nraug dua thiab kuv twb txaj muag kuv thiaj li ua li ntawd xwb os. Mas xyaum mas me ntxhais, tej niag no ces thaum ub koj niam los thawj thawj tus hluas nraug tuaj nrog koj niam nyob los koj niam tsis tshee thiab mog. Tab sis mas xyaum xwb mas thaum ub koj niam twb xyaum xyaum koj niam twb txawj txawj, koj niam thiaj li tau txiv yuav li no. Me ntxhais, tag kis no niam tsis nco qab os, niam tso ib si rab niag txuas rau nram vaj thiab tsis muaj kua txob, koj pais de kua txob nram vaj los wb tuav kua txob noj tshais. Mus tsuag los na. Ub, xab maim no mas twb yog xab maim tshiab cas cov ntxhais no tseem txaj muag thiab npaj noj tag mus thaum ub yus. Koj tus ntxhais puas nyob tsev os? Ub, koj tuaj los me tub riam. Kuv tus me ntxhais, kuv tus me luag ntxhi kuv yuav qhov muab txib mus rau nram vaj los. Koj mus saib nws nrad mas, nws mus nram vaj nws mus de kua txob xwb. Ab, kheev lam tau me tub riam lawm cov noob zoo no los ua yus tej vauv mus ntshe yus muaj kev cia siab ntau. Ua cas kuv cia li kom me ntxhais de kua txob xwb, tsis nco qab de ntsis taub. Ob, twb tsis muaj tsis noj tshais sav, twb tias de kua txob los xyaw ntsis taub no twb tsis tau de ntsis taub thiab. Kuv lawv qab mus de ntsis taub seb. Hais, niam txiv, koj tuaj de kua txob los? Yog mas, cas koj tuaj sim nram vaj no na, ua kuv ceeb tag tiag. Caum koj qab tuaj mus, nco nco koj ne. Tso kuv na, tso koj, tso kuv na. Ua cas rau koj na? Los, nplooj qhuav los taub hau tas li ntuj. Koj chim los? Cas koj phem luaj na. Phem cas na? Los, cas? Koj siab phem dhau. Cas koj siab phem luaj na. Los, ntaus kuv mas. Me ntxhais, ua cas na? Me tub riam, ua cas koj tsis tsim txiaj li na? Koj muab kuv tus ntxhais ua no tag kuv tsis txaus siab rau koj na. Ua cas koj saib tsis taus nws li? Thauj twb tsis tau cas thiab ne los. Tab sis me ntxhais ua cas? Nws muab cas? Nws muab koj cas lawm? Neb tsis txaus siab thiab neb kom kuv ua cas thiab mos? Ua cas kuv tus me ntxhais tej khaub ncaws no hle tag li? Me tub riam, ua cas kuv twb saib koj yog ib tug neeg tsim txiaj thiab cas koj ho ua no rau kuv tus ntxhais no, koj saib tsis taus nws puas yog? Zoo no mas koj kav tsij yuav nws na. Me ntxhais, nws ua cas rau koj lawm na? Kuv niam, nws siab phem tshaj plaws, nws muab kuv ua li cas tag na. Me tub riam na, koj saib tsis taus kuv tus ntxhais kiag hnub no mas koj yuav tau yuav nws na. Cia los koj neeg tuag los koj dab na, kav tsij mus, mus pem tsev, mus pem tsev mus sib hais pem na, kuv tsis txaus siab na. Kav tsij los na, koj tseem khiav, koj khiav los koj yeej khiav tsis dim na. Mus me ntxhais, kav tsij los na. Ua nyuag teg no tau poj niam li thiab, kuv niam twb nyiam nyiam li thiab. Me tub riam, koj no mas koj saib tsis taus kuv tus ntxhais no mas koj yuav tsum coj nws mus yuav na hnub no na. Tsis coj nws mus yuav. Ua no mas ntsis lub tej zog saib tsis taus kuv tus me ntxhais na koj paub. Ces kuv mam yuav nws mas, es txhob pom kuv mam yuav koj. Tsis coj mus yuav na me ntxhais, kuv tsis coj kiag, nrog kiag tub riam mus. Koj tsis coj kuv tus ntxhais mus yuav na, koj paub tias kuv tus ntxhais na. Me ntxhais, sawv sab, niam tais lawv ua tsis pem, cuag sib tug no tab sis mus saib seb lawv ua tsis pem os. Tsis no niam. Tso wb mus pem niam tais seb lawv ua tsis mus. Koj tsis coj mus na, hnub no mas ciaj mas koj nrog koj tuag koj dab kiag na. Ho yog tais ntxhiab, tiag tias niag tub riam no na, niam Vam Khwb tus tub no na, saib tsis taus kuv tus me ntxhais, mus muab kuv tus me ntxhais mas ua dev ua npua nrad, kuv daim vaj nrad los mas. Tub riam, ua cas koj twb tuaj tham kuv tus ntxhais, koj cia yuav kuv tus ntxhais thiab na, koj tus neeg koj na. Tais ntxhiab, es txhob ua li ko mas, es nws twb tsis tau muab me ntxhais Nkauj Kiab ua cas ne. Tus tub riam no muab kuv tus me ntxhais saib tsis taus tag ho. Tsis tau na me ntxhais, koj cia li yuav kiag caum kiag mus xwb na. Me ntxhais tuav kiag mas. Caum kiag mus me ntxhais. Tub riam, koj tus neeg yuav koj na, ua cas koj yuav mus tsis tshaj hais kiag li, koj tuaj tham kuv tus ntxhais no ua poob ntsej muag rau zej zog tag, koj cia li coj kiag mus na. Hnub no koj txhob txwm tsis xav yuav nws, koj txhob txwm ua li ko xwb na, kuv tsis txaus siab rau koj kiag li. Yog ntawd ua cas lawm? Koj tsis coj kiag kuv tus me ntxhais no, tsis coj kuv tus me nyuam mus na. Koj puas paub tias koj muab kuv tus me lub ntxhi no ua cas ua dev ua npua tas na? Niam tais, koj txhob heev heev thiab. Koj tus, nkawd twb tsis tau sib tham ces kav liam mas me ntxhais, koj cia li mas. Ho yog tais ntxhiab, nkawd tsis tau sib tham li cas na. Riam twb muab kuv tus me ntxhais ua dev ua npua tas na, es yog koj tus na, yog tias nws muab ua dev ua npua no koj puas txaus siab na? Me ntxhais, mus kiag. Kuv yeej yuav nws xwb niam tais, kuv yuav nws na, nws yog kuv tus hluas nraug na. Ua kiag niam loj xwb na me ntxhais na. Koj yuav nws cas na, nws twb muab me ntxhais luag ntxhi no ua dev ua npua tas, koj tsis txaj muag los koj twb tsis tau muab nws ua cas ne? Luag ntxhi thab nws xwb, kuv yeej paub kawg kuv tus nraug no nyiam nyiam kuv na. Yuav los yuav mas, yuav ob tug los yuav mas. Me ntxhais, koj tsis tuav kiag nws sab tes mus na. Qhov no mus ua niam loj xwb na me ntxhais na. Ntawd niam, kuv ua niam loj xwb, kuv tsis mus yuav niam yau li. Peb mam tham. Niag mus pluav, ua cas koj tus neeg ko na twb tau tsheej ntev tshaj plaws no kuv tsis tau hu koj lub niag npe mus pluav ko na. Ua cas hnub zoo no ces ho tsis tuaj tsuav zos, ua cas hnub kuv txhom vauv los kuv tus ntxhais no ces ho tuaj? Ua cas koj nrhiav teeb meem luaj li, koj tseem tuaj txeeb kuv tus vauv mus ua koj tus vauv thiab yom? Maum Nkais, koj hais zoo na, tsheej ntev kuv tsis tau hu koj lub npe Maum Nkais li thiab. Ua cas koj tus koj mus yuav txiv tsis mus yuav deb, txhob txwm los yuav kiag kuv qaum tsev na. Kuv tus ntxhais tham tus hluas nraug twg mas koj txwm txwm kiag koj tus tham xwb. Hnub no koj tseem muab txhom yuav kiag thiab yom? Kuv tsis zoo siab li ntag. Ntuj, koj niag ntxhais niam zoo na, yog koj niag ntxhais zoo ces niam koj niag tub nim tuaj tham kuv tus me ntxhais li os. Twb yog kuv tus me ntxhais yuav zoo caij zoo, txawm tuaj tham koj niag ntxhais los niam koj niag tub thiaj tseem tuaj muab kuv niag ntxhais ua dev ua npua li ntawd los mas. Ntuj, koj niag ntxhais ces niam tsis txiaj li os, koj niag ntxhais yog kiag koj mas. Thaum ub txiv laus twb muab koj mos tag mas yuav koj thiab mas. Ua mus nqe thab xub. Ces saib koj fi xov ntawm ib tug ntej xwb mas. Ntuj, cas niam hais li ntawd os. Kuv na, kuv tus txiv tseem muab kuv mos ib teg yuav kuv na, ho koj mas xov mos pes tsawg teg twb muaj ib plab tsau mas mus yuav txiv los ho ces tsis paub txaj muag lauj. Ruam dhau li os. Ua cas es twb yog tus niam laus hauv tsev, yus tus niam hluas hauv tsev kiag los tseem tuaj txeeb yus tus vauv thiab. Tsis tau pom ib tsoom neeg zoo li no li os ntuj. Tam no ces ntshe kuv niam kuv txiv lawv cas txaj muag li os. Tej neeg tsa os ntuj. Pog Nkais pem mas xyov li los, tseem txeeb kiag yus tus me vauv thiab xyov li. Xyov zaum no ntshe yus tej dab laug ntshe yuav tsis muaj kev cia siab rau yus li os. Kuv tus me ntxhais ntawd tub tub nkeeg thiab tsis ua ib qho hauj lwm li, kuv yuav sau tsog choj ne. Tub nkeeg dhau ces ntshe sau kiag kom kim es lawv muab ntaus tuag no xij cas lauj. Kav liam, sau kiag 10 choj xwb mas. Sau 10 choj es lawv tsis yuav lawv muab xa tuaj los thiaj li ho, yog lawv muab ntaus tuag los thiaj li tsis nkim kuv qhov thaum ub kuv yug nws kuv mob plab. Ntawd xwb. Pom qab peb lub tsev lawm, neb tsis tus niam. Pom kawg. Neb tshua kuv no kuv ces mob tas li na. Ua me tub Riam, ua cas koj ho, ua cas ho coj ob tug nyab los yog li cas na? Niam, xyov yog cas li cas ib phom ob tug noog ua zaum no. Ua cas kuv cia yuav tsawg muag li os tub. Ua cas koj yuav yuav, koj tsis yuav tus tom no ib leeg xwb, koj yuav tus no los dab tsi na? Koj paub hais tus no twb yog tus kuv tsis nyiam na, kuv twb hais koj tias koj txhob mus tham tus no ne. Niam paub niam, es nyob nyob lawm ces coj tuaj rau kuv xwb las. Tim koj tsis mloog lus mas. Tsam no ces txhob hais tsis ntau los txog no, ua cas ua tsis tau, saib koj yuav muab tus twg ua nyab hlob, muab tus twg ua nyab yau. Nyab hlob nyab yau cas na, kuv cas muaj nyiaj qhov twg mus them koj ob tug nqi nyab na, kuv tsuas npaj nyiaj rau koj yuav tus nyab zoo tom no xwb na, tus no kuv twb tsis nyiam kuv cas them. Los koj kuj txhob muab koj qhov nyiaj them thiab mos, tim nib npoos tsam no. Luag tej ntxhais luag yuav tau niam tim nib rau koj. Tim nib mos. Kuv yuav ua niam loj, kuv ua niam loj na, kuv ua niam loj na, kuv ua na, ua niam loj na. Niam pab kuv, kuv tus me tub, neb paub tias kuv tus me tub no na nyuam qhuav loj na, neb koj tsis niam poob plig na. Es nws twb tuaj tham kuv ne, nws tuaj nrog kuv nyob tas li na. Nws tseem yuav kuv niag niam hluas na ces kuv yeej ua niam loj xwb hos, nws yog tus yau nws ua niam yau. Ces kuv mam li txiav txim siab, kuv yog niam kuv hais cas yuav ntawd, twb tsis mloog kuv hais kuv muab xa kiag rov qab na. Niam, koj qhov tseg hais tsuag tsuag, nej tshua kuv sab tes dam os. Niam, kuv ua niam loj xwb vim hais tias Riam twb muab kuv ua dev npua tag na. Ho yog koj noj qhov ib leeg xwb na, koj tsis paub tias kuv twb suav tsis txheeb kuv twb tsis hais ua cas na. Kuv paub os, tus twg ua niam loj tus twg niam yau na. Tus no yog tus kuv nyiam tshaj plaws, tus no yog niam Vam Ntxawg tus me ntxhais, kuv yuav muab nws tsa ua niam loj. Ho koj yog tus, tsis xav hais li os, ces koj niam yau yeej zoo kawg, koj tsis niam yau thiab xwb. Kav liam mas, kuv twb hnov lawv tias ua niam yau lawv hlub yus. Niam, ua tsaug, koj mas hais tau rau siab thiab yom. Yog koj niam yau kuv thiaj hlub koj mos. Koj tsis coj mus hauv tsev os. No ces tsis lwm qaib os, tsam puas peb cov xeem Hmoob, kuv tsis mus hauv tsev. Tsis lwm los niam? Tsis lwm. Es thaum txiv neb twb lwm ne? Txiv wb mas koj txiv yuav kuv ib leeg os. Koj yuav ob tug cas zoo lwm. Tsis lwm los tsis lwm. Tsis lwm kav liam. Cas tsam no neb tsis coj kuv cab neb, neb cab kuv muab tso tsawv. Mob hlwb dhau los ntuj. Tub, tub, thaum koj tseem hluas nraug xwb kuv twb mob hlwb txaus koj, koj tseem yuav ob niag nyab los thiab mas ntshe kuv ua tsaug muag qee chim qee chim li ntuj. Yus ces kom sib npaj yus tej txhuv koj phaj kom zoo zoo tsam ces yus ho xav laus.